pasang. Bola satu. Dua, tiga. Masih bisa. Pasang satu dapat tiga. Waspadalah, waspadalah. Hai Neng. Kalau emang udah rezeki nggak bakalan kemana. Bola satu, bola satu. Orang ada yang dapat bandar. Kok bisa dah? Bandar lagi. Orang kena tuh ini kita. Diputer lagi. Emang belum milik kali ya? Ayo pasang. Coba lagi. Pasang. Pasang lagi nih. Nih, bola 5. Pasti. Bola 4. Ayo dipasang lagi, dipasang lagi. Ah, no. Alah. Menang lagi baik bandar. Dikit lagi. Emang rezeki mau udah nggak kemana? Gua masang aja nomor 3 nih. Ayo masih bisa. pasang lagi, gua. pasang lagi, pasang lagi. Nomor 8 gua pasang nih tuh, nomor 8 tuh. Burung orang bunyi pisan gua mah tolol bener dah. Ah, pas ini burung nih. Burung siapa sih ini? Set, gelap amat. Teduh ya? Oh, gua lagi cemangka. Lupa. Mana bocah ya? Hop! Mangga! Ngapa sih, Mbak? Manggilin baik gua mah. Tawan lagi main burung Beli enggak? minyak tuh. Iya nih, ya nih, beli minyak. Ya Allah, gua mah orang lagi mainin burung juga. Segala burung main mainnya. No, kompor habis. Emang ngapa sih kompor habis gak? Kayak masak baik. Buat masak air kau sendiri kan mak lo rada. Mana emang, Mak? Udah tahu. Nih. Gua mau sama anak mau harus sayang duit tuh lo beli pengen rampat lo kalau ngeliat duit lo. Duit banyak begitu. Iya buat lu gua kasih. Cuma harus dapet minyak lo. Dong. Dah, sono pergi. Kayak aki pakai kacamata baik. Emang nggak boleh gua gaya. Ora. Badan doang lu, sudah kebo lu. Udah buruan. Gua tungguin minyaknya. Dasar, rumah, gua udah ganteng begini gak, suruh beli minyak. Ih, aki-aki, aki-aki. Pokoknya gue kudu menang nih main loret hari ini nih. Soalnya ntar malam ada orkes. Jangan sampai gue kalah saing nih, soalnya ntar, waduh, kalau gue kalah saing nyawer, harga diri gue di mana? Wah, si mangkok nih. Kok! Wah, gua mah pakai curut lagi. Baru beres ini urusan. Woi, Kok! Siapin aduk ya. Woi! Woi! Mau kemana lu, Kok? Beli minyak gua. Beli minyak? Iya, ai. Buset, anak muda suruh beli minyak. Gua tuh. Ah. Harga diri atuh, Kok. Jangan atuh. Udah gua beli minyak. Gue lihat duitnya udah. Dikit cup duitnya. Udah gue lihat dulu. Tuh, Ya duit segini sih bisa kebeli apa lu, Kok? beli minyak, jangan. Suruh bapak lu ya? Iya. Ini pakai main loret. Ntar jadi banyak dah. Percaya sama gue bener. Terus bapak gua gimana? Udah Masak. gampang, ntar kalau menang mah lu bisa kebagian, bisa ngebagi bapak lu. Iya bener ya. Ayo tuh. Pokoknya tahu Kok, lu pasti menang Kok. Udah jong lagi aja. Woi, Neng. Ah. Curiga gua main, Neng. Dia biasa main di tirai Mulu jong kali. masalahnya. Man duitku tinggal 3 lembar. Pasang lagi. Shit, duitku tinggal dikit lagi. Dipasang lagi, dipasang lagi, dipasang lagi. Ayo pasang. Nih. Nomor 2. Pasti kena. Nomor 7. Kan kalau lu menang, ntar bapak lu jadi bangga, Kok. Iya ya, gua bisa beliin dia apa ya? Iya. Emang makin menang kan nih gua. Tenang bae lu mah, ayo udah. Kan karena Buset. rupiah. Lewat gede datang. Buset. Waduh, orang pada ngumpul nih. Eh, Minggir lu. dapat bangsa nih. Ayo geser, geser, geser. Geser, ayo, ayo. Ulangin lagi ya. Galuh. Ih, ngapain bawa ini lu, Rijin? Udah diam-diam lu. Udah yang penting mah. Diputer, Kenapa lu? diputer. Ayo pasang. Pasang, pasang lah. Banyak. Laris manis. Nih. Tanjung Kipul. Jok, pasang lah, Jok. Banget, Jok. Tenang Terhabis. aja, Sok, Pada nomor lima. habis. Sok. Duit gua pada ngumpul. Tenang aja, Kok, ke rumah. Terhabis gimana nih? Ora menang pasti. Ah, dipasang lagi. Ayo Neng, kalem Neng. Nomor 7. Buset. Ya, Jok, Ah, menang. dipasang lagi. Kasih nih. Gua dapet. Pasang satu Ayo. dapat tiga, pasang satu dapat tiga. Tuh, Oke, masang lagi. hitung-hitung bantu anak yatim. Iyalah gua. Pasang lagi. Bujuk buset. Kemana sih mangkok gua suruh beli minyak? Udah hampir 3 jam. Jangan-jangan nyarang nih bocah. Kan gua butuhin minyak gua. Gua cari dulu lah. Udah Benar tuh bocah disuruhnya sama orang tua. Lu pasangan pasti kena nih. Kredit banyak. Ih, bakal Gila, diminyak. tanya bapak lu. Kena, harus kena. Ntar bapak gua gimana? Udah gampang. Masang satu dapat tiga. Tuh nomor 1 pasangan tuh. Gua masang nomor 5. Masang nomor 2 lagi. 3.000 kena. Nomor 5. Menang nih gua kalau. Oh. Satu. Nah, bener nomor 1. Oh. Buset dah. 300.000. Menang Job. Pesta. Habis lagi duit gua. Dibayar 300.000. Tenang aja. Oke. Bayar mah, buset. Ini kalau lu pasangan nih, taruh ini pasangan nih. 330.000. Woi Job, lu pakai apaan Job? Curang amat. Udah. Ayo, dipasang lagi. Udah jangan sampai 3 juta hiri-hiri. kan lu. Emang Pasang Ih, lagi. wah, iya jadi. Masalah lagi. Iya, 3 juta ya. Duit lu mana? Duit berapa nih? Habis lagi. No, nih, apa nih? Pinjam dua tuh gua. Nomor 5 nih gua. Nomor 5. Nomor 5 tuh, tuh. Nomor 5, nomor 5. Nomor Ayo pasang gede, makin tambah banyak. Pasang nomor Makin 9, gede. menang nih sekarang. Dapat nih gua. Ayo, Nah, mencoba nomor keberuntungan. 4. Nomor 4. Nomor 4. Menang. No. Bandar dapat lagi. Duit gua habis cuy. Sama duit gua juga habis. Jadi ini mah, kami Sekitar 2.000. Lugu. Baiklah. Udah habis. Balik, Balik, balik gua lah. Udah habis duit gua. Oh, jual tanah bapak lu, Ki. Balik lu. Dipasang lagi. Tinggal 2.000 ini menderi Gua pasang gua. Beli minyak gimana? Jangan suka Udah gampang provokasi kalau menang. pemain. Duit banyak duit lu. Bang nomor 5 nih. Udah berikan tuh. Tuh, Mendirigen. Mendirigen. Iya. Ayolah. Namanya orang mencoba keberuntungan. Jong lagi. Waduh, kok emang udah nasib lu itu mah. Kan Job gua kata gak apalah. Eh gua beli minyak, Be. Minggir lu. Ayo, siapa yang mau Habis coba kan. Itu mah udah keberuntungan? resiko lu. Eh, Lawan gua lu, Nge. Terus gua beli minyak gimana nih? Hah? Beli minyak. Entar nungguin. Kasihan tuh dia. Nungguin gua menang. Ayo dah lu masang dah. 6. Ini gimana ini duitnya? Duit gua Tahu gua kagak menang-menang, heran gua. Bingung kamu bandar tuh. Apa kita Bandar maling? apa ya? Kita maling, Be. Maling motor, duitnya buat kita judi. Gimana? Ayo, yuk cari duit, lihat. Daripada harga yang duit sama sekali nih gua. Iya. Ayo dipasang lagi. Ayo. Gua lo Bang ngebasahin tuh. 2 sama 6. Tuh. Kemarin bocah Kalau bisa lu kalahin gua. beli minyak lagi belum balik. Kalah lo. Yakin gua mah. Permainan ini. Eh, stop stop stop. stop. Waduh, kok bapak lu. Buset lu kurang ajar lu kok lu. Mana beli minyak itu? Ya, jajannya. Jajannya. Wis, nggak boleh itu barang sitaan. Eh, lu lagu apa lu? Segala judi segala lu, segala main lotre lu. Eh, orang lagi usaha, Jaro. Usaha yang lain ada, kerja apa kayak jangan segini haram ini. Udah jangan ceramah di mari. Tahu nggak? Ini dilarang oleh negara ini kalau begini. Lu anak kurang ajar lu. Tuh, tuh, diajak dia tuh. Udah, badan aja gede. Goblok aja lu. Lucy, ah, Udah, ayo. ajak gua. Kurang ajar lu. Pemuda kuno lu. Jaro mengusik usaha gua, Job. Atau masalah judi mah kembali ke diri sendiri. Puter, pasang lu. Duit beli minyak pakai main loret. Bola 6 pasang lagi sama gua. Ayo deh. 3 lobang pasangin sama gua. Tinggal satu orang nih. Bola 4. Kebayar ora ya? Resiko banget itu mah. Pasang 4 sama 6, pasang 4 sama 6 ayo neng. Ah, dituju Waduh. Job. Kalah lu. Masih punya duit ora lu? Pasang lagi. Lu pasang apaan? Pasang harga diri. Nge, gua mau kubuk ya. Set Boleh. cukup berapa duit itu? Udah, Ya harus cukup Pak Job. Itu apa lagi? kaos dah. Cukup lu kemana? Tutup lagi. Orang ini lagi tuh, kurang. Puter lagi. Kalau perlu celana lu dah, taruh Mau sini. gua hobi nge, sama loret. Ya, kalau gua mah apapun gua korbanin. Nang Jok, lu mah. Kena lo. Ora. Ora cap. Jong. Tuh, nol. Tuh, gua putar lagi ya, Neng, putar lagi. Gua pasang ini. Apa lagi sekarang? Tuh sepatu tuh nomor 1 tuh. Buset dah lu, nomor 1. Ini nomor celana nih. Tuh nge, sepatu gua nge tuh. Nomor Jadi, gua mah 1. Makanya mau judi apa juga demi lu, Jok. Gua balik telanjang-telanjang dah. Eh, buset. Nomor 8 nih celana nih. Tuh. Nomor 8. Iya. Yakin gua tembus kali ini. Yakin gua. Ah, sorry Job. Nomor 3 Job. Ternyata pilihan lu meleset. Gua kita semua. Set mana? Cuy, set dah lu celana. Udah kayak petau. Langu. Wah, nge, ini tadi apaan nge? Itu mah buat penyangga Job. Wah, ini mah rem lu curang lu. Ih. Atuh jangan begitu atuh orang mau Job. Kutipan piring nih. Ais. Balikin duit gua. Ora. Ora. Jangan lari lu nge lu. Lu ayo main. Lu coba-coba main sama gua. Balikin nge, duit gua nge.